Hola a toda la comunidad de Mundo CNC Chile. El día de hoy tenemos el tutorial de Match 3 con nuestro equipo Easy CNC. Un tutorial básico, directo, donde puedas aprender a operar de forma segura y controlada tu máquina. Vamos a hacer este proyecto y vamos a utilizar obviamente nuestras fresas también de nuestra marca. Así que vamos a dejar todos los detalles en los comentarios y ahora acompáñame a aprender a trabajar Match 3 y tu Easy CNC. El primer paso será abrir Match 3 Loader, seleccionar el perfil que corresponde a nuestra máquina y el programa cargará. Conectaremos el puerto USB y luego a través de la parada de emergencia, girándola, encenderemos el equipo. Haremos clic en el botón Reset Digital y esto nos permitirá tener movimiento del equipo. Hacia la derecha, X positivo, hacia la izquierda, X negativo, con el botón hacia arriba, Y positivo, con el botón hacia abajo, Y negativo. Para el eje Z utilizaremos el botón A para subir y el botón Z para bajar. De esta forma tendremos el control del equipo en movimiento lento. Para modificar esta velocidad apretaremos el botón tabulador y nos desplegará un panel digital aquí al lado. El Slow Jog Rate corresponde a la velocidad lenta de desplazamiento, que está actualmente en un 25% de la velocidad máxima. Al hacer clic podemos modificarlo y esto modificará también la velocidad lenta del equipo. Para activar la velocidad rápida mantendremos apretado el botón Shift, cualquiera de los dos lados, y una flecha de dirección, y esto nos permitirá movernos de forma rápida por el área de trabajo de nuestro equipo. Y finalmente, para un movimiento por distancia, en Cycle Jog Step definiremos la distancia que queremos que se mueva, y esto se activará a través del botón Control y apretando una vez alguna dirección de movimiento. Por ejemplo, en el eje Y actualmente indica 580, si apretamos Control se debería mover 10 en negativo. Con estos tres tipos de movimiento, el movimiento lento, el movimiento rápido y el movimiento a través de distancia, tendremos el control de nuestro equipo para posicionarnos en el lugar donde le diremos que será el punto cero de trabajo para el eje X, para el eje Y y para el eje Z. Vamos a eso. Una vez tenemos instalado nuestro material, nos movimos con la máquina para llegar al vértice, a la esquina inferior izquierda del material, para en este punto poder setear el X y el Y de trabajo. Un punto importante a considerar es que al centro se considera el eje de la fresa. Estando la fresa en la posición inferior izquierda del material, procedemos a ir a Match 3 y setearemos 0X y 0Y como punto de origen para el trabajo. Para el eje Z nos desplazaremos hacia el centro del material, levantando la fresa, y setearemos a través del sensor que viene con el equipo. Tomaremos nuestro sensor y a través del conector haremos la conexión con el cable que viene desde el gabinete. Instalamos la base bajo la fresa e instalamos la mordaza mordiendo la fresa. Para finalizar, ejecutaremos el comando AutoTool 0. Luego cargaremos a través de Match 3 en Load G-Code nuestro código de trabajo y nos aparecerá el código tanto como una vista previa de lo que se ejecutará. Encendemos el router
y iniciamos el ciclo de trabajo. Aquí podemos ver cómo quedó el rectificado y vamos a proceder a la segunda parte de nuestro trabajo. Para eso debemos nuevamente setear la altura de trabajo al nuevo nivel creado por la máquina. Y cargamos nuestro segundo código en Load G-Code, desbaste. Y aquí podemos presenciar ya el trabajo que va a realizar. Encendemos el router y procedemos a darle inicio al trabajo. Inicio el ciclo. Confirmamos con otro clic y a trabajar. Terminado el siguiente proceso, procedemos a mover el equipo a un lugar donde nos quede cómodo para realizar el cambio de la fresa. Y procedemos a repetir el proceso para volver a setear el eje Z. Es súper importante recordar que cada vez que tenemos un cambio de fresa, cambio de material, es importante volver a setear el eje Z para la altura de la herramienta. Colocamos el sensor y hacemos Auto Tool 0. Procedemos a cargar el siguiente código. En este caso es un tallado en B de 90 grados. Encendemos el router y damos Cycle Start 2 veces. Finalmente repetimos el proceso del cambio de fresa. Podemos mover el equipo a un lugar donde nos quede cómodo el cambio de la herramienta. Esta vez setearemos el Z en la superficie de nuestra cama de sacrificio, debido a que sobre nuestro material la altura no nos deja trabajar, por lo cual lo haremos de esta forma. Haremos Auto Tool 0 y luego subiremos hasta que el eje Z nos indique 31 milímetros, que sería en este caso la altura de nuestro material. Luego le daremos a 0Z. De esta forma ya está seteada la altura, pero respecto a la base del trabajo.
Para finalizar ya nuestro trabajo, posicionamos el equipo en algún lugar donde quede cómodo, donde no entorpezca. Apretamos la parada de emergencia para desenergizar, desenchufamos y cerramos el programa Match 3. Siempre recordar que al finalizar la jornada de trabajo debemos mantener la limpieza del equipo y la lubricación de los tornillos sin fin para que no haya problemas mecánicos de desplazamiento. Si este video te gustó, compártelo, guárdalo y acá tienes cómo operar Match 3 de forma básica en nuestro equipo Easy CNC. Muchas gracias a todos y nos vemos en el próximo video.